Irpinia, la terra del verde, dell'accoglienza genuina. Grazie per un bellissimo giro intorno a Irpinia. Bellissimo qui. Jeg synes, det var spændende, men også skræmmende at høre om jordskælvet. Og turen rundt har været dejlig at opleve naturen, mad, vin og til slut her i den smukke kirke. Irpinia è bella e verde e gente molto gentile. Piazza Cibo e il Vino. Det har været en fantastisk tur. Det har været rigtig dejligt at opleve en del af Italien, som jeg aldrig har set før. Det har været rigtig godt det hele, og vi siger mange tak. Che cosa devo dire? Irpinia è bellissima, si vede, è molto verde, panorami meravigliosi, così il vino particolare, basta. Irpinia er en skøn perle, som er ukendt for mange. For mig har det været en kæmpe oplevelse, så hatten af for Irpinia. Mi piace molto la bellezza. Vino buonissimo. L'Irpinia è una regione bellissima con tante viste belle e tanti colori verdi differenti. Per me senza dubbio una cosa che mi sorprende molto è il terremoto. È veramente una cosa fantastica, ma impressionante. È veramente questa è la cosa che mi ha preso di più. Fascinationen af det grønne, alle de grønne nuancer i området betager mig meget. Il paese bellissimo e ospitalità.